Explain about cell as the building blocks of life. Explain, buzái do, about cell as the building blocks of life. Tóile cell hoóde óile jandaror foila cúrur guijja hoóde. Mane zedún jandar asé, hín beggúnor ki loi banaiye hoóde? Cell loi banaiye hoóde. Tóile hondilla cell loi banaiye hoóde tar dóri gile, añára zodi ki ekka bañc loi gór bainne dóri gile, gór iyanor foila cúrur, foila cúru óile ki loi bainne diya? Bañc loi banaiye de. Tóile endilla zedún niki duniyar maze jandar ókkol asé, hínore foila cúrur jinis óile ki? Cell. Cell. Cell loi bainne de hálla buli ore, cell hoóde jandaror foila cúrur guijja hoóde. Guijja. Cell sára honó jandar ói no fare. Ói no fare. Tóile cell hoóde word ibar nam, iba foila cúrur maze word ibar nam hone diya hoile, hoótte diya hoite sar dóri gile, 1665 or maze. 1665 or maze England or uggwá scientist, zibar nam niki Robert Hooke hoiyére. Robert Hooke. Ibe nize bade ki goijjé de? Toiyari goijjé de endilla uggwá microscope or maze ekkán gasór salore ki goijjé? Diyóre sa. Diyóre sa. Sadde tukunor maze ibe sair kuinda kuta kuta ola hodún kamara dekí. Kamara inor nam ki diye? Feti tikka hodún, feti tikka hodún, kuta kuta hodún kamara dekí. Kamara inor nam ki diye? Cell hoiyóre diye. Cell no hoiyóre ibe oinno nam di faitto. Oinno nam di faitto. Ji. Tóile 1665 or age, 1665 or age. Cell ni jandaror gar bútore ze hodún niki cell asé, cell inor nam no accíl. Cell inore no hoitó. Hoótte 1665 or age. 1665 or maze. Tóile 1665 or maze, 5 or age ziín niki jandaror gar bútore cell asé, cell inore cell hoiyóre no zainto, yá iba no dó sinto. Yar age tóile cell hoóde word ibar mani ki accíl hoile, ziín niki monastery ókkolor maze, kiyang ókkolor maze hodún monk edde nan thot táke de hodún gura gura kamara asé. E kamara inore ki hoi dákito? Cell hoi dákito. Cell hoi dákito. Tóile ziba niki Robert Hooke hoiyóre asé, British scientist, híbaye zehón 1665 or maze zehón gasór salore ibe nize banaiye de, microscope or maze zehón diyóre sa, sadde tukunor maze gura gura hodún, cóñço cóñço hodún, sair kuinda kuta kuta hodún, kamara tikka hodún, bosor tikka hodún, ki dekké? Kuta jinis dekké. Jinis dekké. Tóile ine jinis inore dekké motor inore kiyór dekké lage? Cell or dekké lage. Ó, ziín niki, ó, monastery maze hodún gura gura kamara asé de, nana de, thot giya, ki táke de? Thor ni de thor táke de. Oye. Tóile England or maze hono thor de, thor ni no táibo. Ere te kintu Kiristanor zaga. Kiristan. Tóile nana de, monk de thor re ho, ar Kiristanor ziín niki, oto, Kiristanor maze hodún, oto thor nan hodún, itara hodún ki asé, dormor manuc asé, itara. Endilla itara táke de hodún gura gura kamara asé, kamara inore ki hoi dákito? Cell hoi dákito. E cell, inor dekké, kuta inore, ó thot táke de, kamara inor dekké lage de hálla buli ore cell hoiyóre nam diyé de. Ar noile ibe oinno nam di faitto, yar maze. Ji. Cell no diyóre, oinno nam di faitto. Ibe, ó, microscope or maze kiyóre deké de tukunor maze? Kuta ókkolore deké de, eta maze. Ibar honnán monot gorí diye? Cell monot gorí diye. Ó, thor ókkol táke de room nai? Iyan monot gorí. Ine anor monot gorí, iyan to bazai ore, cell hoóde ibar nam diyé. Tóile kintu cell ibar lot fai de hañsa, ibaye zinda cell ore lot no hoó, dead cell ore lot fai de. Mora cell. Mora cell. Ki foran asé ki nai? Ibe foran wala cell ore lot no hoó. All living organisms are composed of basic functional units called cell. All living organism mane óile zedún niki jandar asé duniyar maze, hín beggún zedún niki foran wala asé, hín beggúnore are composed of basic functional units called cell. Óde cúrur ham gorí di fare de endilla hodún units mane gura gura, units mane jinis. Jinis. Yián to units mane ki? Jinis. Jinis. Jinisor mane body ki asé? Yián to ki hoó faribo jinis? Jinis. Tóile zedún jandar ókkol asé inore cúrur ham gorí di fare de endilla hodún jinis loire gorí raikké. E gorí raikké de jinis inore ki hoi táke? Cell hoi táke. Hé, enele duniyar maze zedún yiánor mani hoito sadde, duniyar maze zedún niki jandar asé, hín beggúnore ki loi banaiye hoó de? Cell loi banaiye. Cell loi gorí raikké hoó de ne? Tóile cell or maze abar duniyar maze zedún jandar ókkol asé, hínore dui kisimor cell loi ki goijjé? Bak goijjé. Dui kisimor cell loi toiyari goijjé. Uggwá óile prokaryotic cell, ar uggwá óile eukaryotic cell. Tóile prokaryotic cell hoó de ibar maze nucleus nai, eukaryotic cell hoó de ibar maze nucleus asé. Ar prokaryotic cell or maze, dóro iba prokaryotic cell, iba eukaryotic cell. Tóile cell hoó de inore sóke dehá za né? No za. No za. Na, yián sóbi mane, buzá zaibolla buli ar añára tuli no. Iba óile prokaryotic cell. Iba óile eukaryotic cell. Iba óile eukaryotic cell. Ibá prokaryotic cell, ibá eukaryotic cell. Tóile prokaryotic cell mane nucleus nai, eukaryotic cell mane ki asé? Nucleus asé. Tóile ere añárattú prokaryotic cell zibá asé, tóile prokaryotic cell ere yamma ki asé? Membrane asé. Membrane. Cell membrane asé. Dunúamma ki asé? Cell membrane asé. Cell membrane. Eukaryotic cell or maze cell membrane asé, prokaryotic cell or maze ki asé? Cell membrane. Cell membrane asé. Tóile prokaryotic cell zibá asé, híbar maze zin organelles ókkol asé. Zin organelles ókkol asé, ji. Eukaryotic cell or maze yó cell membrane asé, prokaryotic cell or maze asé. Cell membrane asé. Tóile duní cell or baáre ziyán niki membrane hoó de ki? Membrane hoó de baáre fatol ekkán forol ói ne? Ji. Mani dile cell ókkolore ki gori raké de, bere raké de, ekkán forolore, fatol ekkán forolore ki buli hoó? Membrane. Membrane hoó de, tissue r forolore, tissue r ekkán fatol ekkán forol. Tóile membrane hoó de ar ekkán gate dhikka. Ji. Dóro añárattú góror gate nai ya? Ji. Góror maze añára zodi ki honó uggwá manúic zodi ki añára zodi ki góror family manúic zodi gele yá to añára sini de manúic zodi gele gate bái goli de. Ji. Hóra manúic óile añára goli de hono? Ji. En óile membrane hoó de cell membrane yián asé, yián ekkán ki dhikka? Gate dhikka. Tóile cell ottu zeto kisimor jinis ókkol lage, cell olla faida goribo de endilla oxygen ókkol, endilla sótte hánar jinis ókkol, in beggúnore cell membrane golito de. Ji. Gate dhikka hoi dibo, ji. Golito de. Zin niki hosara jinis ókkol asé, hín biyaram fuk ókkol asé, ar cell ore luksani goribo de jinis ókkol asé, cell membrane inore ki goitte no de? Golito no de. Ar zin niki cell ókkol ma chemical reaction ókkol óiyore, hosara bisara ókkol ódde di gele, tóile inore cell ókkole ki goitte de, cell membrane bair mikká neilto de. Ji, ji. Yar fore zaiyóre, añára prokaryotic cell edde eukaryotic cell keéngori bec kom gorim hoile, prokaryotic cell or maze nucleus nai, eukaryotic cell or maze ki asé? Nucleus asé. Tóile prokaryotic cell or bútore zin niki ki ókkol asé, organelles ókkol asé, gura gura hodún organ nai, asé. Zeilla añárar gaar maze organ ókkol asé. Tóile endilla prokaryotic cell edde eukaryotic cell or maze organ, ki ókkol asé? Organelles ókkol asé, gura gura hodún organ ókkol asé. Tóile zin niki prokaryotic cell or maze organ asé, hínor maze ki nai? Membrane system nai. System nai. Ki system nai? Membrane system. Hínore baáte ki loi, ere zin niki organelles ókkol asé gura gura, zin niki organ ókkol asé cell or bútore, inore cell, ine membrane loi ki goijjé no? Buijjé no. Ine beraiya no. Tóile eukaryotic cell ziba asé, eukaryotic cell or maze zin niki organelles ókkol asé, hín óile baáttu forol loiyóre ki goijjé asé? Buijjé asé. Mesal eukaryotic cell or maze zin niki organelles ókkol asé, hín óile baáttu endilla forol loiyóre ki goijjé asé, buijjé asé, beraiya asé. Zin niki prokaryotic cell asé, prokaryotic cell or bútore zin organelles asé, hín ki loiyóre buijjé nai? Membrane loiyóre buijjé nai. Mesal lile, tóile mesal lile hondilla hoite saile duwá kamara. Uggwá kamarar maze hodún jinis ókkol ki gorí aijje? Bair gorí aijje. Bair gorí aijje. Ar uggwá kamarar maze eddur maze bilaiyore seder beder gorí aijje. Te seder beder gorí aijje de hoile prokaryotic cell. Prokaryotic cell. Ar uggwá bair gorí ziba aijje, eukaryotic cell. Zibare kutteyore raká giye, híba óile eukaryotic cell. Kiyólla ibar maze ki asé de? Membrane system ziba asé, iba asé de hálla. Ige prokaryotic cell or maze membrane system hote baki nai. Nai. Tóile the simplest organisms are made up of single cell which perform all the function of life. Tóile añárattún, añára jandaror, jandar ókkol cell loi boinna de sokol halotor zodi añára jandaror ki goitte saidde dekile zat bec kom goitte saidde dekile unicellular de multicellular. Multicellular. Bec cell loi boinna de jandar de, uggwá cell loi boinna de unicellular mane uggwá cell loi boinna de jandar de, bec cell loi boinna de jandar de, añára dui kisime ki gori fari? Forok gori fari. Tóile the simplest organisms are made up of single cell. Zin niki simplest organism asé, ebbe uri uriya, ebbe sadharon zin niki ki asé? Organism asé, inore made up mane gori raikké single cell, ekala cell loi. Ekala cell. Ekala cell loi zin gori raikké de jandar asé, inore simplest organism hoi de. Ji. Which perform a single, which perform mane ine gori de all the function of life. Zedún niki jandaror ki ókkol asé, ham ókkol asé, in beggúnore ki gori de bole? Gori de. Gori de. Tóile simplest organism hote ibar muta endilla uggwá cell loi riya. Endilla uggwá ki loi boinna diya? Cell loi boinna de. Muta uggwá cell loi boinna de, endilla yo duniyar maze ki asé? Jandar asé. Jandar asé. Uggwá cell loi boinna de ki asé? Jandar asé. Te uggwá cell loi boinna de jandar ibe zedún niki uggwá jandaror ham asé beggúnore ki gori diye? Gori de. Ar ibe hana har, ibe to de beggúnor. Ji, ji. The complex organisms are composed of millions of cells. Tóile complex organism hote ibare gori raikké fong gori fore, compose of mane uggwá uggwá endilla, cell ókkol uggwá uggwá endilla ki gori gori fong gori, fong gori, zoma gori gori, uggwá uggwá endilla ki gori, zoma gori gori ere ki gorí raikké, hoóde gorí raikké. Gorí raikké. The complex organisms are composed of millions of cells. Complex organism ore million million cell ókkolore fongori fongori ore gorí raikké. Tóile complex organism hoóde añára zendilla niki añára así, insán asé, gas gusóla asé, endilla goru asé, zendilla bodda beci lobo ne jandar ókkol nire, zendilla añára sóke dekí. Buijjó né? Tóile zibá niki añára single cell lobo ne ki asé, amoeba asé, bacteria asé. Tóile amoeba hoóde ibá óilde endilla eggúa jinis, zibá añárar ga, añára zodi hosara bisara gorí dóri gile, ibá añárar gar añtir mazé goilé, añárar zendilla niki añtir mazé diarrhea biyaram ó, ji, ji. Yar fore zaiyóre gar mazé fet horari biyaram ó, hé endilla gorí dibare amoeba, amoeba zibá goi, amoeba asé faiyó, ibare A M O E B. In multicellular, many cell organisms. Zin niki beci cell loi boinne jandar ókkol asé, hítarattún, there may be hundreds of different types of cells with different structure. There may be hundreds of different types of cells with different structure. Endilla forok forok cókol asé, endilla forok forok ola cót cót cell or zat ókkol asé. Háttú asé diya. Complex. Complex, hé, beci cell loi boinne jandar asé, ítarattú. Tóile ítarattú forok forok zendilla niki añárattú dóro, ibá eggúa mani dóro ki cell? Demakor cell. Demakor rokor cell. Nerve cell area. Tóile ibá eggúa addi cell dóro. Ibá eggúa ki cell? Addi cell. Abar ihóno ki cell? Lower cell. Lower cell. Tóile ítara structure thuk óiye né? Boinne de cókol thuk óiye né? No gore. Ibá loi thuk óiye né? No gore. Ibá loi thuk óiye né? No gore. Thuk no gore. Ítara structure thuk no gore, ar ítara fottí zonor ham ó ek dhoilla no. Ek dhoilla no. Zendilla niki, añára zibá niki ki asé, añárar gar bútore ebbe lamba cell óilde honnúa? Demakor rokor cell. Demakor rokor cell óilde jandarar gar bútore asé de ebbe lamba cell or bútore lamba cell óilde honnúa? Demakor rokor cell. Ítara structure thuk óiye né? No gore. Ítara fuisi kun zibá boinne de cókol asé ibá thuk no gore. Yar fore zaiyóre ítara function ham ó ki no? Thuk no. Thuk no. Hondilla hoitele zibá añárattú demakor rokor cell ibá añárar gar bútore ki ki no, fottí ekka de hálotore hoçé loi zai de, demakor mazé hoçé loi zai de. Demakor cell. Ibá yián gore no? Yar fore addi cell zibá asé, ibá addi bonibálla buli ore, ibá ki gore? Ham ókkol gore. Ham ókkol gore, addire sóli de, addire bodda óibálla buli ore, ham yián gore de hone addi cell. Addi cell. Yar fore zaiyóre añára zibá niki blood cell asé. Blood cell or mazé dui kisíma cell asé, ene blood dui kisíma blood, eggúa óilde white blood cell, ar eggúa óilde red blood cell. Red blood cell. Zibá guni añárattú zibá red blood cell asé. Ji. Ji sir. Ibá óilde añárar gar bútore zin oxygen ókkol asé, fekcar mazé zin añárattú entú niyaic loi diba fekcar za. Ji. Tóile ent oxygen ore, e oxygen ore zibá lal ro asé, red blood cell zibá asé, ibá, ji, oxygen ore añárar fekcattú loiyóre gar zedún ki ókkol asé, tissue ókkol asé, ére foóñsai de. Ére ki gorí de? Foóñsai de. Foóñsai de, entú abar wafes carbon dioxide ere ki fa? Boiyarore fa. Boiyarore fa. Ibá óilde carbon dioxide óilde, ibá óilde añárar gar bútore uggúa hosara jinis, hosara uggúa gas. Ibá gar bútore táke de gile añáralla ki óibo? Hóti óibo. Añárar cell ókkol borbad zaibo ibá táke de gile. Ji. Tóile e carbon dioxide zibá asé, híbare abar zin niki tissue, añárar tissue ókkolottu baade hontú ai zagói. Fekcar baiyóre, añárar nak baiyóre ki ai zagói, baiyóre ai zagói. Te areggúa zibá white blood cell asé, híba óilde beci uggúa añárar, íba uggúa añárar defense system or dike añárar mane gare mane ki gore de, sóli rakíbo de. Sóli rakíbo. Mane honó ekkán biyaramot, e biyaram yián no óibálla buli ki gori rakíbo? Sóli ore añárar gare aramot rakíbálla buli beci zorurot lagbo, e cell íba óine. Yar fore zaiyóre honó endilla bacteria ókkol, endilla zedún niki biyaram ókkol asé, virus ókkol asé, inore yó sóli dibo de hone. Zibá añárattú white blood cell asé, WBCS sodire zibá gori dola lower cell asé. Ji. Íbaye añárar zedún niki gar bútore añárar luksani goríbálla sadde zin fu ókkol asé, biyaram ókkol asé, inottú ki gorí dibo, añárare sólibo. Basai dibo. Etolla hoódde ki multicellular organism mazé maybe hundred of different type of cell. Endilla forok forok zator cót cót ki ókkol asé, hoódde cell ókkol asé. Cell ókkol asé. Endilla forok forok zator cót cót ki ókkol asé, cell ókkol asé. With different structures mane óilde endilla forok forok boinne de cíkil óiyore cókol óiyore. Tóile boinne de cókol forok forok óiye ki no óiye? Óiye. They are specialized to carry out, ítarare hás gorí raká giyé to carry out, gorí dibálla particular function, endilla sira sira ham ókkolore in plants or animal. Gas gusóla yáto ba januar ókkolor mazé endilla sira sira ham ókkolore, ham ókkolore, gas gusóla de ki or mazé? Januar or mazé. Januar or mazé. Gas gusóla de ki or mazé? Januar or mazé. E cell ine zine, ottu cell óiye ya, cell ine endilla sira sira ham ókkolore gorí dibálla buli óre, hás gorí tarare ki gorá giyé? Raká giyé. Hás gorí raká giyé. Tóile cells are made up of a number of different subunits called cell. Ziín niki sel ókkol asé, inore made up of mani gorí raká giyé a number of different subunit. Endilla kessú forok forok gura gura hodún jinis loi. Subunit mani gura gura jinis. Called hoó de inore dhake, ki hoó dhake? Organelles. Organelles. Subunit mani haré hoó de? Organelles hoó de, gura gura jinis. Organelles hoó de. Sel hoó de inore gorí raká giyé a number of mani kessú different subunit mani forok forok kessú gura gura jinis loi re. Called hoó de gura gura jinis loi ki hoó de? Organelles. Organelles. Tóile sel boni aite, sel uggwá boni aite kiyóre lage? Organelles lage. Ki organelles sára sel boni fare? No. Endilla jandar uggwá, añára zodi jandar uggwá boni aite gele, jandar boni aite ki lage? Sel lage. Sel lage. Abar sel boni aite ki lage? Organelles lage. Organelles sára sel boni aye na? No. Tóile organelles abar organelles boni aite, organelles boni aite ki lage? Atom. Atom asé ki nai añárattu? Atom asé. Atom. Atom ókkol zodi añára fong gorí dite gele, uggwá yátoba duwá yátoba tinno atom añára fong gorí dite gele, molecules boni aye. Molecules boni aye. Ki boni aye? Molecules. Molecule boni aye no? Ibar añára molecule forim ne, M O L E C U L E. Molecule forim de kiyólla hoile, ze hono sirif zodi ki U táke dite gele, C bar mani ki, kiyór abas bair óibo? K r abas bair óibo. K r abas bair óibo. Etolla hoile, añárattu molecule fora foribo ne? Molecule no foribo, kiyólla hoile, ze hono sirif zodi ki tákile, U tákile, añárattu ki fora foribo? Molecule fora foribo. K r abas nela foribo. Molecule. Tóile añára atom ókkol zodi añára ki gorí dile, fong gorí dite gele, duwá yátoba tinno atom ore, ki boni aibo? Molecule. Molecule boni aibo. Abar molecule ore fong gorí dile ki boni aibo? Sel. Organelles. Organelles. Molecule ókkol fong gorí ki boni aiye? Organelles. Organelles ókkol boni aiye. Tóile organelles hoiyóre dhake de, organelles hoiyóre dhake de, endilla kessú gura gura, forok forok jinis loiyóre selore ki gorí raké hoó de? Gorí raké. These subunit, e gura gura jinis, e gura gura jinis mani ziín organelles ókkol asé, hín are often a particular size. Itarattu sirai sirai zibar boitte ibattu ki asé? Size asé. Size asé. Mitochondria ttu mitochondria size táibo, ribosome ttu ribosome size táibo. But ttu kintu, but ttu iyan ttu óiliyo. Óiliyo. All are hoó de beggún microscopically small. Microscope loi saile, microscope loi saile dehá za de ek mila cóñço hoó de ne. Tóile e ziín niki ki organelles ókkol asé, ín subunit mani organelles asé. E gura gura ziín niki jinis asé, ínore in are often a particular size. Itarattu ki asé? Sira size táke. Sira size asé. Sira size, but mani tákileyó. Ziín niki subunit ókkol asé, ziín niki organelles ókkol asé, ínottún sira, sira, sira size tákileyó. Tákileyó. Zibattu ibar, zibattu ibar. Ze organelles ol, e organelles, ze organelles ol, mani zibar boitte ibattún sira size tákileyó. Ji. All are microscopically small. Beggún microscope loi saile cóñço. Dehá za de ettór cóñço. Cóñço. Beggún microscope loi dehá za de, microscope loi saile dehá za de ettór size wala, ettór size wala, ettór cóñço hoó de no. E noile añárattu organelles de organelle. Ziín niki añárar gar bútore organ ókkol asé, hínore hoó de organ. Organ. Añárar gar bútore ziín hissá ókkol asé, han asé, sok asé, yar hoó de fecca asé, hoilla asé, ínore hoó de ki? Organ. Organ. Tóile endilla selor bútore hodún ki asé? Organ asé. Subunit asé. Organ asé. Mani organelles hoó de diya. Organelles mani ki? Gura gura organ ókkolore organelles, little organ. Organelles mani ki? Little organ. Little organ. Tóile endilla añárar gar bútore hodún, selor bútore hodún gura gura jinis asé, ínore ki hoó de? Organelles hoó de.